Hello everyone, nrao joto no aini new vlog wo phai kaham ya phai ou. Tini ni sal khe atoi ni thoinaimo ma sal, abo bo ye just for memory ni bo ye ang tini video sa salam se. Jangkho bai khe brang ni upasona khemo ma. Jang bai ha tui ro mai mui songmo haya lama khe le uaingsa rao no. Jang khe pa samung rao brang ni niyom rao pai ye mai chári ha. Jangkho bai khe brang ni prasad rao baoh ni hing ye zai khe pai tong ha, je phainai rao no ri so ou na khe. Jang khe atoi thoi thanngnaima ni msu bung bisi je thong tong ja ha, lampa ha hing khe achoi achoi hing kaja ou. Are khe bo tong ja ha bini buju no. Siyouh siya, siyouh siya khe no. Jang bo khe taoh maha msu broi ye. Tini le sara phih kha phih naitho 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 nai pai lamai ya ang kho mi se ha. Arong phi ye brang kutai chumo pa pink strong kho phih rao. Hai, hing gari. Hei, tini la phi tei ha le, buchok khe kha. Wow. Sang bu bai kho ya. Jang rao wo khe phanthao bai beson no dalao ye yao tini. Chakmai ya phanthao se. Train jang thanai. Train jang thanai. Yo, yo, ma tong de ba. Bo khe phanthao bai, mai nai, abo khe? Beson. Beson bai dalao ye, yao mi. Phanthao pakora. Thikhlai ye, kari nai hana bo khe. Bo khe available tong tong chari tini brao no. Chang chari ya. Bono tho kuk ni. Ria khe bo ria pho tini ma. Ha na maya ta bo. Tui khe chamo. Cha, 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 cha. Patla khe ma. Butong. Hiba hisab khiru nai ko ma ba khiru nai. Spicy noodles hing khe pai ya no. Expert cha tong wa ne, hiao ya sa. Wang pho. Hiao ya mane koi sa. Nung stop khe hang khe. Ma to nung stop khe hang khe, hiao nai do. Stop khe man cha tong nai. Hiao sa nai. Apo flip. Nai su to nai. Bo tang tu su che ya na. Mami, ring sa pho che ya. Wai su call khe asiya ang bung na. Sa call khe asiya. Ang ko vlog. Ana dong ya ne. Special treatment mai tong mi. Sa o ya go last of time. No je snamo ma rao. Kutai order kha, kutai ni review ri di. Du order khe tongmo rao no. Big, big khe ya ta. Dailo la ni dailo. Dailo la ya. Dailo la thopho. Bro mai rao chápai ye chai ongpai khe sarui yo khe aina tuisong no tuinangnai train station jora tini yo khe brang Guwahati wo thanngnai ham bo ye. Okay, chung souhphai ha. Aphai. Khudi pai, khudi pai, khudi. A B C D gan cha. Khai siya. Beri nai tha ha. To tha bag nang nai khe ang. Nai di, Guwahati wo thamai ya ni brang khe ro ni pai ti nang le. Dosa ni. Aphai, aphai, janai gadi. Janai gadi. No, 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 no. Jale. Wow. What's that? Ma phi bo? Ha? Sasi. Ehe, ehe, ehe. Ha, si ya. Aphai, aphai, jang nai hing di. Oi he. Ehe, ni ha. Aphai. Tamo khe chung washroom wo hahlai nai. Nai tuh tong. Oh, brouh se kroi ni sa ha. I to le chang sa thik khe. Khemo no. Dress bam tui tha ta. Bo khe washroom wo thanngmo se tui thanng si. To khe chung washroom ni phero. Bag tikhlai ra na. Ya, tongkho da. Okay, bo brang ni manoi rao tuinai, o sahka wo brang aro wo rest la tongnai. Khe brang time pho khe thanai na khe. Oh, Jess, tui thanai nung, ha? Tui thanai, Jess? Tui thanai? Guwahati yo. Ai, ai, kau sa to sio. Hello everyone, taoh khe chung Dharmanagar souhphai ha, Dharmanagar station no, aina tuisong no drop khe ni, hing khe taoh wo bsa time ka tha na. 7:25 ka tha, hing khe brang ni train khe bo le 8:30 wo na khe, hing khe chung khe taoh khe rao nai. Hing khe brang ni ready rao ba tui sa tui tha na. Sweater chu gaya ni gari. Brekhe tong. Mano chang ya di sapho. He? Sweater bo chu ya. Khe chung baihkhouhlai ha para thanng ni, uchih phero ni ya. Bo khe chung gari parking khemo ma 10 rupees mari. Sa time wo suh no si ya, taoh chung baihkhouhmo se 7. 16. Taoh chung baihkhouhmo se 7:16. Hing khe nouh suhmo le bsa time wo suh no si ya, khe lama lanja jabo. Sasu bathoh nangnai.